Entonces lo primero que vamos a hacer es calentar un poco la pantalla, todo alrededor. Si no tienen una pistola de calor, lo pueden hacer con una secadora de pelo. Acuérdense de no quedarse en un solo lugar, porque pueden quemar el PVC. Esto nos va a ayudar a desprender más fácilmente el pegamento. Vamos a intentar meter una de las herramientas. Aquí ya se siente que ya puede entrar. Posteriormente vamos a utilizar este tipo de herramienta, que las pueden conseguir en internet o se las podemos vender nosotros. Aquí se siente todavía muy resistente el pegamento. Pero después de unas pasadas va a ceder. Acuérdense, entra de esta forma. Tiene que entrar vertical. No hagan esto porque si no se va a partir la pantalla, se va a estrellar toda la pantalla. Aquí hay conectores, aquí está la cámara, entonces háganlo con cuidado en esta parte. Aquí, como pueden ver, ya está prácticamente separada la pantalla. Hay que seguir haciéndolo con cuidado. Y aquí ya pueden ver cómo está completamente separado. Voy a cambiar de posición.
Vamos a seguir, aquí ya nada más tenemos el peso de la pantalla. Hay que seguir haciéndolo con mucho cuidado porque acuérdense que es monitor y pantalla. Cuando lo pongan de manera vertical también hay que tener cuidado. Este es el tipo de conectores que les estaba diciendo. Este es un ejemplo de cuando tengan que retirar la pantalla. Es así como funciona, vienen así. Estos son los conectores que van a quitar cuando desprendan la pantalla. Van a quedar dos conectores aquí, entonces lo que van a hacer es en este el mismo movimiento, lo vas a levantar y lo vas a extraer gentilmente. El otro simplemente se aprieta y se retira. Estos son conectores de pantalla. Lo que vamos a hacer es aflojar primero los seguros. Dos salen hacia arriba. Tienen un broche que parece bisagra. Y el otro simplemente hay que apretarlo por los extremos y jalarlo con mucho cuidado. Hay que seguir teniendo cuidado porque abajo también tenemos pegamento. Muy bien, ya la tenemos completamente separada, entonces ahora vamos a quitar el disco duro. Son tornillos tipo Torx, entonces hay que conseguir la punta o el desarmador. Conexión de SATA y conexión de energía, no tiene mayor chiste. Aquí está el disco duro. 1 terabyte. Disco duro de 1 terabyte. Bueno, vamos a sustituirlo. Pues ahora ya lo único que vamos a hacer es poner nuestra unidad de estado sólido, que no tiene realmente mucho chiste. Pueden utilizar las bandas que tenían anteriormente. Como estas. Vamos a ponérselas. Es muy probable que no le queden porque está hecho para el tamaño y el volumen de la anterior unidad de estado sólido.
Esta banda de hule está pensada para darle una protección adicional a los discos duros mecánicos por aquello del movimiento. Pero como estas son unidades de estado sólido, ya no se ocupa. Esta es la correcta. En 3, 2, 1. Y ahora lo que vamos a hacer es poner la pantalla para instalar el sistema operativo. Bueno, hasta aquí el video. Denle like, compártanlo, suscríbanse al canal para más videos técnicos sobre reparaciones de computadoras.